الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола нилъер хӀикамалъул дарсаздасан: «ربما وقفت القلوب مع الأنوار» абулеб хӀикамалде щун, гьеб ккола 154-абилеб хӀикам. «ربما وقفت القلوب», цин-цин гъол ракӀал чӀулила, «مع الأنوار», нуралгун цадахъ, «كما حجبت النفوس بكثائب الأغيار», гьаб дуниялалъул фардаваз напс нахъ чӀвалеб киниги Аллагьасде иялдасан, цин-цин гъол анваразги ракӀ чӀезабулила, доб напс дол фардаваз чӀезабулеб киниги. Дол фардаваз чӀезабулеб киниги. Нилъеда гьанисан бичӀчӀизе кколелдасан ккола дол шагьаватаз, лаззатаз инсан нахъ чӀвалев киниги гӀубудияталдасан, гьединанго Аллагьасул рахъалдасан рачӀулел анваразги инсанасул рекӀелъе, гъолъги цин-цин гъодинанго гӀубудият, лагълъиялдасан чи нахъ чӀвазе бегьулила гъолъ. Нилъеца гъуркьараб дарсида цо дагьаб бицун теялъ рес гьечӀо нилъеца гьаб шархӀ гьабичӀого. Мисалалъе бусани, кашфаби, караматал, гьелце цогидал, гьелда релълъарал жал, нилъеда лъазе ккола гьел духовный жал рукӀи, амма тӀарикъаталъул агьлуялъ жал къабул гьаруларел, гӀаммаб халкъалъул пикруги букӀулеб гьеб гьечӀунани, гьев чи магӀнавияб бихьиги бичӀчӀиги бугев чи гьечӀин абураб гурищха? Гъозул бичӀчӀи гъодинаб букӀун, лъавукълъи. Нилъеда лъазе ккола кашфабиги кӀиго куцалъ рукӀи, цо жал кашфаби рукӀи нураниял, цо кашфу букӀи зулманияб. Зулманияб кашфу ккола чиясда бокьун бугеб гӀака бихьи, гьуруб хер бусизе арай эбел йихьи, гьеце цогидаб бичӀчӀулев гури. Цинги шагьаралдаса вачӀулев эмен вихьи, исул пакеталда жанир ругел сокалъул шишаял йихьи, гьел чиясе кьежуги, я, гьечӀо щибицин, тукаде ун балагьаниги, осул къвачӀиневе балагьаниги. Цоги анварал руго, чиясда тасбихӀ рагӀи, гьаб рагӀи, доб рагӀи, гъодинал жал гъолда релълъарал, гъодинал жалазги чи гуккизе бегьулила, ще, гъоб интересоваться гьабун, гъолъул тасбихӀал интересоваться гьабун, гъоб тасбихӀ гьабизе тӀамурав Аллагь кӀучеялде вачун, бичӀчӀулев гури. Нилъ гӀадинанха цо берцина махӀ бугеб роза бихьарма, машаллагь, кӀалалъ абуниги гъодинанха рекӀелъ тӀугьуде букӀулеб кинабго хиял, кисадай аз аб чӀана, кисадай щвана, гурищха, щиб хӀукуматаласадай бачӀана абун, гъол жалаз машгъул гьавула гъов, хӀакъикъаталда гъоб розаде гъо махӀги кьураб, гъоб роза жинца бижизабизе асбабалги рекъезарурав Аллагьасдасаги, бичӀчӀулев гури. Гьеб кӀучезе рекъоларо нилъер. Гьел тӀарикъаталъул тӀухьдузда хъвалеб ккола: «ربما رزق الكرامة», цин-цин карамат кьезе бегьулила Аллагьас чиясе, кашфаби, караматал, «ما لم تكمل له الاستقامة», истикъама жиндие камиллъичӀев чиясе абун, ай жеги авалалда вугев чиясех. Гьелъ бищунго хал гьабулеб жо, гьеб ккола чиясул истикъама витӀун чӀей, витӀун чӀелъ нилъеца какилъ абула: «اهدنا الصراط المستقيم». БетӀалла, дуца ниж битӀараб нухалде тӀуритӀе, صراط الذين أنعمت عليهم, дуца жодое нигӀматал кьурал чагӀазул нухалде, истикъама гьеб нигӀмат бищун кӀуди гьабичӀулев гури, гьел чагӀазул нухалде тӀуритӀейин абун. ТӀухьдузда хъвалеб ккола, тӀуритӀичӀогойищила ругел тафсиразул тӀухьдузда тӀуритӀун ругила, тӀуритӀейин аби кколила гъоб хӀинкъараб бакӀ букӀиналъ даим гьарейин абун. Гурищха, гъоб битӀараб нухалда даим гьарейин абун. Гьелъ гъоб истикъамат щвезе кканиги гъолъиеги цере гьаризе кколел мукъаддимаби руго, предисловияби, жал гьечӀунани истикъама витӀун чӀей чиясул лъугьулареб. Гьеб тартибалда ХӀасан устарас рехсулеб бу, жинца МухӀаммад ГӀариф къуддиса сирруясул учителасухъе хъвараб кагътида гӀурибе. Гьеб кагътил авал ккола нилъеца авал цӀалун толеб бугеб, إلى الأخ المحبوب, вукьулев вацасдейила, والخليل المقبول, къабулав гьалмагъасдеги, العالم, гӀалимчи, ХӀасан ал-ГӀури, ГӀуриса ХӀасанидейин абун. السلام عليكم إلى يوم الدين, къиямасеб къо чӀезегӀан Аллагьасул салам дуда лъеги, гьанже хъвадулеб бу, ورزقكم علما, Аллагьас нужее гӀелму кьеги. ГӀелмуялда къулъун чӀечӀо, وعملا, гӀамалги кьеги, гурищха? Хадуб хъвана жинца гӀелму гӀамалалда хадуб, واستقامة, истикъама витӀун чӀейги кьеги. Доб гӀелмуги гьечӀого букӀине ифратӀги тафритӀги бугеб гӀурхъулъай гьабулеб, гӀамалги гьечӀого букӀине гьединанго, гурищха? Жив вукӀине жинца гъоб жиндир бакӀалдалъун нухда бачулездасан, واستقامة, истикъама витӀун чӀейги, хадуб хъвадулеб бу ункъабилеб, وتوفيقا, Аллагьас данде билълъинабиги, أما بعد, хадуб абунанилан. Гьел чиясе данде билълъине кканани рес гьечӀо гӀелму, жагьилчиясул жо данде билълъуларо, досул бан биххун, бан биххун букӀула кинабго, гӀибадат батӀалъи гьечӀо, дуниял батӀалъи гьечӀо. وعملا, гӀамалгиха. ГӀелмуялъ жо кьоларо гӀамал цадахъ гьечӀунани. ШагӀирасул рагӀи ккола, гӀамалги гьечӀого, Аллагьасукьа хӀинкъиги гьечӀого, гӀелмуялдалъун хиралъи букӀарабанани, لكان أشرف خلق الله إبليس, Иблис букӀинанила халкъалъул бищунго хирияб, долъул 99 гӀелму букӀиналъ, нилъ гьаб гӀаламалда ругониги чанго нус-нус азар-азар санабаз малаул аъла тӀасияб гӀаламалда букӀараб жиб букӀи хал гьабун. Жиб букӀи хал гьабун, гьелъ кидаго чи хӀинкъун вукӀизе ккол. Гьелъ буго вализаби хӀинкъун вукӀулел. Гьединго гӀелмуялда гӀамал рекъарал гӀалимзаби хӀинкъун вукӀулел, цоцаде васият гьабулеб дугӀа гьабейин, Аллагь цӀунагийин абун, гьеб ккола жодор бичӀчӀиги бихьиги букӀиналъ, гьеб мехалъ цинги Аллагьас гъозие кьола тавфикъ, данде билълъинаби, данде билълъинаби. Гьелъ гӀелму нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда загьириябги батӀиниябги кӀиябго букӀулеблъи ва кӀиябго гӀелмуялъул жиндир мацӀ букӀиги, мацӀ букӀиги. Загьирияб гӀелмуялъулги чанго батӀаяб тайпа буго. Усулу фикъ абун, гьединанго цинги шаригӀаталъул абун загьирияб гӀелмуялъул, Гьединанго гьелда релълъарал цоги-цогидал гъолда сверухъ ругелщинал гӀакъида бусе. Гьеб гури цоги-цогидаб, гьелъулги жиндирго мацӀ буго, мацӀ буго. Гьаб мацӀ доб мацӀалдаса бахъун кколеб. Жиб-жибалъул истилахӀ, правила гурищха? Тасаввуфалъулги буго жиндирго хасса мацӀ. Гьелъ гъо мацӀ бичӀчӀичӀев чи жив лъугьула жинца щиб абизе? Хехго гъо критика абизе. Мисал бачилеса нужее. Тасаввуфалъул тӀухьдузда цо-цо вализабаз абураб рагӀи, анбиял русулал берегалда ругила жив гӀурги бахун доба рахъалде щванинавха. Гъоб лъугьула критика абизе. Жив гӀурулъе лъугьанил гӀур бахизе. Гурищха? Гьанже цо-цоясда бичӀчӀула гъоб гьаб берегалдайин долугел ав дове хунин щваравинавха. Цо-цоязда бичӀчӀула гъол гӀурги бахун дуре хуну ав дозда аскӀове ин вугилавги бичӀчӀиларищха? Я, бичӀчӀулаха. Гьанже гъоб мафгьум мекъсав чи лъугьула, гьавищилаха цӀакъав вугев берегалда гьалги тун дове хун инейилавха. Лъугьинарищха? Лъугьулаха. Гьединанго цоги мисалха, тӀарикъаталъул тӀухьдузда батула вализабазда къутӀбаниятул кубраялде щвараб маха таклиф борхулинаб. ВачӀула цояв тасаввуфалде инкар кколев, анбиял русулаздаса борхичӀеб ав щивилав гъос. ВачӀула цоги суфияв, бетӀер цӀурарав авги, щайила борхуларев, гьев кӀудияв макъамалъул чи вугин авги лъугьула. Гурищха? Гьанже средняк вукӀинарищха? Гъос абула, ле, кӀиясдаго гьеб магӀна гуро, вац, гьелъул бугеб. Гьелъул магӀна буго, жиндаса таклиф, къутӀбаниятул кубраялде щведал таклиф борхула абуралъул магӀна, таклиф абулеб жо буго гӀараб мацӀалъ захӀмалъи, бакӀлъи. Ай гьеб даражаялде щвараб маха чи вукӀула гӀибадат гьабулев захӀмалъичӀого, бакӀлъичӀого, бичӀчӀулев гури. ТӀадагго, руали какде вахъула будильник лъечӀого, какде вачӀула гьакъадичӀого, кӀвахӀаллъичӀого, бичӀчӀулев гури. БичӀчӀанаго лъабабго магӀнах. Гьелъ жиб-жибалъул жинди-жиндир истилахӀ букӀула. Мисалалъе бусани, тасаввуфалъул тӀухьдузул накъшубандиязул жиндирго истилахӀ букӀула, шазилиязул жиндирго истилахӀ букӀула мацӀ, къадириязул жодорго букӀула мацӀ. Мисалалъе бусани, магӀарухъе цо чи щвараб маха жиб-жиб районалъул батӀа-батӀиял нацияби руго жодор-жодор рукӀинарищха? Мисалха, истилахӀ букӀун. Гьанже гьаб тӀарикъаталъул истилахӀалде балагьун гьабичӀичӀого чанги чи лъугьула гъолъие инкар кквезе. Мисал буго, Имаму Раббанияс хъвалеб ккола, гьеб ХӀасан устарасги тӀухьдузда рехсулеб ккола, гӀемерисеб гьаб тасаввуфалъул тӀухьдузул гӀуцӀи кин бугеб. Гьеб тасаввуфалъул тӀухьдузул гӀуцӀи буго 70, 80 процент, 70 процент точно абуниги, Сайфулла Къадияс, къуддиса сирруяс, жиб босулеб ккола Имаму Раббаниясул мактубалаталсан, бичӀчӀулев гури. Бокьараб гьеб цӀаларав чиясда лъалаха. ХӀарп-хӀарп камичӀого босула. Сайфулла Къадияс Имаму Раббаниясул мактубаталдасан, хасго Канзу МагӀарифалда жаниб, щай гъоб кӀудияб тӀехь буго, цогидал тӀухьдул гӀисинал рукӀиялъ гӀемер накълаби гьечӀониги. Гьанже ХӀасан устарас щиб абулеб? ХӀасан устарас босула Сайфулла Къадиясул ХӀуринисан, бичӀчӀана гури. Гьеб лъала тӀехь цӀаларав чиясда. Имаму Раббани, Сайфулла Къади, ХӀасан устар, хадур рачӀараз гъубасанги босиларищ ва бичӀчӀулев гури. Гьелъ гьанже гъозул гъуба жаниб бугеб калам нилъеца жиндир бакӀалда лъечӀунани, гъоб бичӀчӀизе хӀаракатги бахъичӀунани, гьеб бакӀалда жаниб лъугьула тасаввуфалъул гӀадамазда жаниб жододаго дагӀба-къец. Мисалалъе бусани, накъшубандиялгун къацандизе руго къадириял яги шазилиял. Мисалалъе, ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, тӀухьдузда рехсулев вуго имаму Раббанияс абураб рагӀи: «Аз-зикрул жагьри», жагьрияб зикру бидгӀа бугин абун. Гурищха? БидгӀа бугин абун. Гьеб бидгӀайин абулеб жо кколаха нововведение, ккеларищха? Нововведение ккелеб, бидгӀа бугин абун. ХӀакъикъаталда гьеб рагӀи битӀун бичӀчӀичӀунани, цин жалго суфияс критика гьабизе хъине бугох. Гьелъ абуна ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, жив бищун хӀинкъулев кӀиго чи вугила, цо гӀалимун мутагьаттикун, цо гӀалимчи вичча-вихъан тарав, кӀвар гьечӀев. КӀвар гьечӀо. Нижехъе рачӀулел мутагӀилзабазда неца цӀехула, цӀех-рех гьабула, битӀун бицейиланги абула, ще нижее бокьула информация достоверный букӀизе. Ще дун мекъса ккечӀого вукӀизе кӀванагӀан. ЦебегӀанго санабаз неца абуна цо мутагӀалимасда, нужер общежитиялда чан чийин вукӀулев? Гьес абуна, микьго чи вукӀулин. Неца абуна, битӀун бице, нижеда лъалаан гъоб, ще, тухтерасда лъала тӀасан балагьун цо приблизительно гӀаги диагноз лъезех. Диагноз лъе, дида аскӀов вукӀарав цо тухтерас абуна, цо чиги вихьизавун, гьалъав чияс муцӀ баларила, холила, лъавила абун, дос абухъе хвезеги хвана гъов, рак, цинги почкабазул батух. Гьанже гъосда лъалеб батилаха примет. Нижедаги гъодин гъура-гьуркьур гӀумруялъ ва приблизительно ориентировать гьаризе нижедаги лъазе ккеларищ? Но нижеего лиятмаинна къалби, Ибрагьим гӀалайгьиссаламас абухъе, ракӀ рахӀалъизе Аллагьасда хӀанчӀи чӀаго гьарулеб куц бихьизабейила, мун щаклъунищила, Ибрагьим, гурила, лиятмаинна къалби, дир ракӀ рахӀалъизе. Неца цӀехана гъов мутагӀалимасда, нужер микьго чи ватани общежитиялда кьижулеб бакӀалда, нужер гӀаврат цебелъун кьижулев чи вугищилан, гъос абуна вугиланха. Неца абуна гъосда, нужеги метерисала минбарахъе ине ругел гӀалимзаби рукӀизе ругел чи практикаялъги ритӀун, айюгьаннас ахӀизе бугеб. Нуца кинаб ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабизе бугеб, нужедаго гьоркьов вугев чиясда абизе кӀоларел чагӀазда кьижулеб мехалъ, дурал хъитӀ-хъитӀарал мачӀабиги, цогидал гӀавратги нижее къварагӀун гьечӀо, вас тӀажуре тӀадин абизе. Цо дагьал къуяба цебеги цӀехана дица цогидасда битӀун бицен, гъос абуна лъабго чи вугин абун. Гьанже гъодин мадраса лъугӀарал чагӀазул бичӀчӀиги истилахӀги букӀизе бугеби? Гъол рукӀизе руго гьабазул къайи, ав дове хӀаптун, дов гьаниве хӀаптун гьеб куцалъ. Гурищха, исламияб дин биххиялъе сабаблъун бугеб, нагагьлъун дагӀба-къец кканиги адабияб рахъалъул щибгоги гьечӀелха. Гьеб лъала жакъа молодой мадрасаби лъугӀарал чагӀазул группабахъе балагьараб маха, гъоз хъвадулел хӀиги, кьиги, чуруклъиги бихьараб маха, гьеб жо капурчияс хъвалеб жо гьечӀо. Гьедин бегьилищха рукӀизе? Бегьуларелъидалха. Нилъеца нилъер тӀабигӀат бихьизабизе ккола, тӀабигӀат гьечӀо бицулеб жо. ТӀабигӀат буго нилъеца бихьизабизе кколеб жо, бичӀчӀулев гурищ? Гьелъ гъоб истилахӀ бичӀчӀунгутӀи, лъангутӀи, гъолда тӀад къасе-къад чӀун хӀалтӀунгутӀи, гӀелму мухӀкан гьабунгутӀи, гьеб ккана сабаб гӀемерисеб гӀун бачӀулеб гӀел, молодёжь, гӀелмуялъулъ цӀекӀлъи щейил абунани, гъо жинди заманиялъ рарщичӀел рукӀиялъ. Гьелъ имаму Раббаниясул рагӀи добила, аз-зикру жагьри бидгӀа бугин абун, хӀакъикъаталда гъоб загьирияб аренаялда гъоб бидгӀа кколар. Ва ккола цохӀо накъшубандияб тӀарикъаталда аскӀоб, бичӀчӀулев гури. Гьанже тӀарикъаталъул тӀухьдузда жанир ругел цо-цо рагӀабих, цоцаца накълу гьарулех, неца нужеда абулеб буго. Гьаниб гӀажаиблъизабизе жо щибго гьечӀо. Гьеб буго имаму Раббаниясул Мактубат, дагьаб гурони дубаинса бусулареб. Сайфулла Къадияс дубаса бусун Канзул МагӀарифалда лъун бугеб, дубаса бусун хадур рачӀарас копировать гьабун, копировать гьабун, передавать гьабун ине вугеб. Гурищха? Передавать гьеб чӀияб зудусан бачӀараб вахӀю бугеби гьеб? ГьечӀеблъидалха, гьеб ккула цепочка, цоцахъе передавать гьабулев. Мисалалъе бусани, цо хӀадис буго, фуланас, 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 фуланас щума хӀадис гьанибех. Гьаб хӀадис гьаниб ревизия гьабиги, дуба ревизия гьабиялдаги батӀалъи бугеби? Я, суал буго нужех. Гьелъ гъодинаб жоялъул выяснение кьезе ккола. Щибха выяснение бугеб? Выяснение буго тӀуцебесеб гьеб тӀарикъаталъул тӀухьдузда жанисан прямой куцалъ гӀакъидаялъул хӀукму бусуларо. БичӀчӀулев гури. Фикъгьиял тӀухьдуздасан тӀарикъаталъул хӀукму бусулареб киниги, тӀарикъаталъул тӀухьдуздасан фикъгьияб хӀукму бусулареб киниги, гӀакъидаялъул тӀухьдуздасан фикъгьияб хӀукму бусулареб киниги, фикъгьиял тӀухьдуздасан гӀакъидаялъул хӀукму бусулареб киниги, жиб-жиб жоялъе маргӀа буго, бусулеб бакӀ буго, бичӀчӀулев гури. ГӀемерисеб тӀарикъаталъул тӀухьдузда жани имаму Раббанияс рехсараб букӀа гъоб, Сайфулла Къадияс рехсараб букӀа гъоб, ХӀасан устарас рехсараб букӀа гъоб. Цоцахъе передавать гьабун, гьеб бакӀалда жани мурад буго я хӀинкъи кье. Заджир, гурищха? Вере, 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 бухӀулайин абула нилъеца, бухӀичӀониги лъимада, гурищха? Яги буго чӀонкъутӀараб къатӀияб хӀукму бугеб жуялъулъ абураб магӀна. ЧӀонкъутӀараб къатӀияб хӀукму бугеб жуялъулъ абураб магӀна бичӀчӀулев гури. Щайница такфиралъул масъала цо чанго сунат цебе баян гьабун интернеталда лъураб жиги-жуги, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, гьеб английский мацӀалде перевод гьабунги жаниб лъун бугеб. Жаниб лъун бугеб. Гьеб кӀиго жо буго гьелдаса бичӀчӀизе кколеб жо, я заджру, хӀинкъи кье, нилъ рикӀкӀалъизе рукӀизе гъоб жуялдаса, яги чӀонкъутӀун къатӀгӀу жиндилъ бачӀараб жуялъулъ, бичӀчӀулев бугури, къатӀгӀиябха. Мисалалъе бусани, къатӀгӀу гьечӀеб жо ккула хилаф бугеб масъалах. Хилаф бугеб масъала, гьеб хилаф бугеб масъалаялъулъ инкар ккунин абун чи диналдаса вахъун кколаро. Гуреб анани шафигӀиязул гӀалимзабаз хӀанафиязда инкар ккун, хӀанафиязул гӀалимзабаз шафигӀиязда инкар ккун, бусурбанав чи хутӀиларо. БичӀчӀулев буго нужедаха. Гьелъ гӀакъидаялъул хӀукму нилъеда лъазе ккола гьеб кутакалдасан цӀодорго нилъеца хӀалтӀизабизе кколеб жо букӀи, ва гӀемерисеб тасаввуфалъул тӀухьдузда жаниб гьеб букӀи хӀинкъи кьеялъе, хӀинкъи кьечӀунани хасго нилъер заманиялъ нилъедаги чӀезе лъангутӀиялъе. ЧӀезе лъангутӀиялъ. Нилъеда бихьана дадаккун, дадаккун коммунистал заманиялъ кин букӀараб, хадубехун кин-кин биччантун, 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 ахиралда кибе ккараб. Гурищха? Ахиралда кибе ккараб. Гьеб ккана даран-базаралде, бича-хисиялде, щибго контрол гьечӀеб жоялде гьеб букӀарасда лъал. Гьеб нилъеда лъазе ккола, вацал. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Амма нилъеда лъазе ккола, жиб-жиб жо жинда-жинда лъезе кканани, гӀелму цӀализе ккола. ГӀелму нилъеца цӀалуларелъидал. Гьаб сагӀат гьаб дарс буго. Гьаб дир дарс гуреб цогидал дарсазеги нужеда миллион чи рачӀулелни кколев вугев? РачӀуларо. Хатму салатале рачӀуларо, муридзабазул къадар азарго вугеб махалъ, гурищха, килщаз рикӀкӀичи гурунани, рачӀулелги кватӀун рачӀула, муцӀа къарамаха, кьижун рахъарамахалъ, салатале рачӀуларо, жамагӀат каказе рачӀуларо, гӀелмиял дарсазе рачӀуларо, бичӀчӀулеб нужеда. Цинги щибха букӀулеб? Лъавукъа бакӀалда букӀулеб жо буго бардак, бичӀчӀулеб бугури. ГӀелму бугеб бакӀалда кӀиго чи цоцазда вичӀчӀула. ВичӀчӀула, кӀиго чи цоцазда вичӀчӀула. Гъосда лъала гьасиеги нух букӀи, гьавциеги нух букӀи. Амма гӀелму гьечӀев вугони, гъов къацандула, гъов дагӀбадула, гӀемераб валарахъас лъугьула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, тасаввуфалъул тӀухьдузда бугеб жо, яги къатӀгӀу чӀванкъотӀун, имамзаби рекъун, цо жо нахъчӀвараб жо чияс бегьизабунани. Гурищха, бегьизабунани. Мисалалъе босани, зина техелда релълъараб цоги-цогидай бегьизабунани. Яги гьебха цо хӀукму, гурищха? Гьеб мурад, яги цоги мурад, гъол чи гъолдаса нахъчӀвай мурад, хӀинкъи кьей мурад. Нижехъе 18 соналъ цеве вачӀана цо диналъул вацха. Ну, тӀарикъаталъул нухалда вугев гъов лъугӀанин абун даражалдеги щварав гӀидалъул къо баркиз. Кизилюрталасан вачӀана. Гъураса чигун цадахъ дов маха вукӀарав районный имамги жуги цадахъ. Дов лъугьана муташайихунал жинца капур гьавизе ХӀасан устарасул тӀехьалдасаги бицунх. ХӀасан устарасул бичӀчӀулев гури. Дирги досулги кӀалъай ккана. Неца досда ахиралда абуна, пуланав тӀарикъаталъул устар цеве гьеб рахъалда вукӀарав гъосул хӀукму щибха абилеб гьанже? БичӀчӀулев гуда? Я. Гъосул цӀарги абун цӀар абиларо, тааддубан магӀагьу, гъогун адаб цӀунун щиб ккараб абун. Абун неца гъосдах. Цинги Накъшубандияб тӀарикъаталде кин бачӀараб гьабин абунани, гурищ, Хъвартихьуни вукӀарав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммад абун фатавал Хъвартихьуни хъварав гьесул вацас нижеда абураб ккула, гъосул вац гъов МухӀаммадица фатавил Хъвартихьуни хъварав Меседиласул МухӀаммадида абунила гъос, Накъшубандияб тӀарикъаталда гьаб ахӀи-хӀурги гьечӀин, гьаб нилъехъе кин ккараб жудайин абун. Гъос абунила, аскӀобе къазабунцин гьечӀин, МухӀаммад, гьаб гьукъараб заманги букӀун, тӀукӀа чи данделъизе ресги гьечӀого, цо гӀадамал ракӀаризе, гӀадамазе динияб бичӀчӀи-къичӀиялъе диналъул вацлъи биличӀого букӀине гьабулеб жо бугин, бичӀчӀулев гури. Домахалъ гъоб сункезабун чирахъги цӀакъ варагӀалда, цӀакъ адабалда букӀулан, гӀудилев гурев чиги вукӀуларон. ГӀудилев гурев чиги вукӀуларон. Ниж гьеб бихьарал чи, какиялъусун гӀудулан, нижехъа дов мавлид ахӀул ГӀали-хӀажияс гъовги Аллагьас гӀевла ахӀулан, ставкаби-мавкаби щибго жо гьечӀого жиндир тӀабигӀияб гьаркьидалъунги, рекӀел асаралдалъунги. БичӀчӀулев гури. Гьанже хадубехун цо жоялъ гӀурхъи тарамах, бихьинал цӀуял батӀалъи гьечӀого, киналго сценаладеги рахизе лъугьараб заманиялъ, киналдаго асан хӀунщги цӀараб заманиялъ, гӀалимзабаз баянги кьечӀеб заманиялъ гъоз кьезе кколаан баян, бичӀчӀулев гури. Цинги рес гьечӀеблъун ккана цо-цо чагӀазе щибабизе гъолъул баян кьезе, Канзу МагӀарифалда хъвавухъе, Танбигьу Саликиналда хъвавухъе, Имаму Раббанияс Мактубаталда хъвавухъе. Канзу МагӀарифалда гьев Сайфулла Къадияс баянго хъвалеб буго гьев. Баянго хъвалеб буго гьев. Цинги нилъеца гъодинаб калам цо хасал мурадазе хӀалтӀизеги гьабизе бегьуларо кӀиябго рахъалъа. Гьал цуяз дазда данде, дол цуяз азда данде, бичӀчӀулев гури. КӀиялго рекъун бичӀчӀи кьезе кколеб бакӀалда тункӀалги русун данде айин хъван бугеби? ГьечӀеблъидалха. ГӀалимзабаз щибха гьабилеб? Ле, гӀалимзабаз гьабизе ккола, вас, дов Канзу МагӀарифалда бугеб жо баян гьабе. Метерисейисала вахъун цо тасаввуфалдаго гьечӀо чияс дол тӀухьдул критика гьабунани, нилъеца щиб гьабилеб? Гурищ вугеб? Сайфулла Къадияс гьадин абулеб буго, ХӀасан устарас, имам Раббанияс гьадин абулеб буго абун, нилъеца баян кьезе ккеларищ? Гъуба дир гӀайибги буго бах. Дир гӀайибги буго бах. Цогидазул гӀайибги буго ба. Жинди заманиялъ гъолъие шархӀ гьабун букӀарани, цоги-цогидал тӀарикъаталъул устарзабазулги батӀалъи гьечӀо. БатӀалъи гьечӀо. Мисалалъе бусани те благонравие. Гурищха? Дица цониги чиясда задевать гьабизе бицулеб жо гуро вугех. Валлагь, гьечӀох. Аллагьасда лъала гьеб. Гъуба цо бакӀ буго, унтарав чиясе дугӀа гьабиларо, гьеб Аллагьасдасан буго, Аллагьасе бокьун буго гъосие гъоб цогида гьабизе. Гурищха? Гъоб калам буго, гьалдаго релълъараб калам буго гъох. Чанго дида цӀехараб, тӀехь хъвадулеб маха, кьабулеб маха, гъол кьабурал чагӀаздаги лъанечӀеб гъоркь гъолъие комментария кьезе. Гьеб буго тасаввуфалда бугеб жо, тажалиятул афгӀал абулеб макъамалде щвараб маха муракъабаялъул кинабго Аллагьасдаса михьи гурищ бугеб? Гьанже гъоб тӀехь гӀавамазухъе бугеб заманиялъ кинавниги чиясда тажалиятул афгӀал лъазе рес бугеби? Я. Бугебила? ГьечӀеблъидалха, дица бицулеб буго дие рачӀарал суалал рукӀихъал абун. Дие битӀараб бицани, муридзабазда гьоркьове лъугьинеги бокьуларо, де салафиязда гьоркьове бахӀс гьабизе лъугьин лъикӀаб буго муридзабазда гьоркьове лъугьиналдасаги. Ще? Щегурелъидал аскӀов вугесул зарал цӀикӀкӀараб букӀула. АскӀов вугесул заралха. Неца цевегӀанго 20 суна цеве, 22 суна цеве нижехъ цӀаларал мутагӀилзаби ружакъа докторзабин гьабин добин абун, гъол каласала жанир ругема цо хӀукму баянги гьабун абуна гъозда, гьаб хӀукму дица гьаб муцӀабахун къватӀибехун бицани дун гьал муридзабаз мерхьулин. Гурищха? Амма хӀукму, шаргӀияб хӀукму, ШагӀраниясул тӀухьудасан дуба гьанисанги баян гьабун бугеб. Гьанже дудахъ. Гьедин бегьилищ, вацал, рукӀизех? Нилъ жиги-жуги ине руго фитнаялде, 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 гӀарацги гӀемерлъарама, хъулухъалги гӀемерлъарамаха, гӀиси-гӀисиназе цӀаралги щвараб заманиялъ, пунцӀараб шаргӀ гӀадинан гӀодовуссизе гӀадамасеги бокьичӀеб заманиялъ, нужеда кколъала къулъун чӀезе бугин гьабилани? Хадур рачӀулез, гьанже ругел мерхьизе ру, элда хадур рачӀулез, гъугъуркь рукӀал мерхьизе ру, цоцаца мерхьу-мерхьун ине рух. Цоцаца мерхьу-мерхьун. Гьелъ бичӀчӀи кьезе ккола гӀадамазех. БичӀчӀи кьезе ккола гӀадамазе. Кинаб масъала бугеб чӀванкъотӀараб? Гурищха, цингиха, кинаб масъала бугеб хилаф бугеб? Гьаб пуланалдаса мурад щиб? Гъо чӀехӀе-чӀехӀе вализабаз тӀухьдузда гъоб жо рехсезе гьечӀо, цо нух гъолъие букӀун гуро, голги гӀабдалзаби гурелъидал. Сайфулла Къади гӀабдалищ вугев? Вугевила? Имам Раббани гӀабдал вугеви? ХӀасан устар гӀабдал вугеви? ГьечӀелъа. Цо нух. Гьалдаса мурад гьабищ буго, гьалдаса мурад гьабищ буго. Гьелъ къунцӀун-къунцӀун рескаби гьаризеги бегьуларо. БичӀчӀанищ дуда, цо масъала хасго захӀматаб гӀакъидала хурхараб масъала от алифа до я бичунги букӀине ккола. Бичунги букӀине ккола. Цояс дир рескаби гьарун лъулаан тенкулещинаб бакӀал жиниго страницаялда. Тенкулеб бакӀ. Дица досда абуна, лъуге, вац, гьедина, лъулеб батани кӀиябго рахъалда абулелъе. Доб къоялдаса нахъе дос дун страницаялъе тана. Дун гьелдаса пашманавги гьечӀо, бичӀчӀулев гури. Дун гьелдаса пашманавги гьечӀо. Гьабулеб жо Аллагьасе гӀоло букӀизе ккола, гъуба жанив лъулеб жоги просмотразе гӀоло, яги досда тункизе гӀоло лъулеб жоялъ дагӀват гьабули? Я. Гьабули, гьабулилех? Гьабуларелъидалха. Тенкезе кколаро, вацалха. БецӀцин гӀодоб избевлъа бейлари. Дуца дун Хасавюрталде щван гьаб хӀал букӀуна дир хӀетӀе бухулеб, цо-цо аскӀов чӀараб. Дица гьадин хобуда тун кканас, я вас, как лъугӀизегӀан дова тенкелев вуго, дир хӀузур букӀулищ какилъилан, ахирал гьудулги лъугьан дир дох. Тенкезе кколаро, вацалха. Гьаз досда тункезе, дос асда тункизе. Гьеб щиб жо гьеб? ДагӀвати? Я. ДагӀватищ гьеб жо бугеб? ЛъугӀана дос дида лъеха. Гурищха, гьеб жо абизе бегьичӀо досдаха. Дуд. Гьанже мурид вукӀинарищха довгиха? Довги муридха. Гьелъ муридзабазе заман щун буго ручник къазе, киназегоха. Дарсазе хьвадизе, хъатму-салатазе хьвадизе, каказде хьвадизе. Гьедин хьвадичӀагӀан заманалъ гьабе гӀадин рукӀизе гӀадамалги гӀадирелъанхъунх. ГӀадамалги гӀадирелъанхъунх. РикӀкӀадаса балагьун дунги вукӀинарищ гьадиган дос ГӀайда-афандияс абухъе, дуца кӀигоясда щибдай нужер кколайилан. Гури? Доц Унсоколис эстад бан кинги досда доцу белый дом бусиха. Щибдай нужер ккола, дунги вукӀинаха балагьун. Гьединаб жо буго, вацал, нилъее заман щун буго цоял цоязда ричӀчӀизех. Цоял цоязда ричӀчӀизех. Гьандал салафиязул букӀараб жо нилъеда жанибе дагь-дагьккун, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун нилъеда жанибего бачӀине буго. Нилъеда жанибех. Гурищха? Гьасдасда цо цӀар чӀвана, дов цоя цоги цӀар чӀвана, ав цоя цоги цӀар чӀванах. Каказеги рачӀуларел киналго малаикзабиги руго. Каказе вачӀуларев малаик вихьаруй дуда? Я. Дида гьединав малаик вихьичӀох. Дун гьаб машгит гури цоги-цоги машгиталде ккола кӀи-кӀичи, лъаб-лъабчи, кӀи-кӀичи, лъаб-лъабчи, кӀи-кӀичи, лъаб-лъабчи. Амма ахӀи-хӀур кутакалха. Я. АхӀи-хӀур кутакалха. Цинги гьел жал данде кколаро, вацал. Гьел жал лъазе ккола. Хьул буго гьаб дица бицараб жо битӀун бичӀчӀилин абун. БитӀун бичӀчӀилин абун. Диналда нахъасан къварагӀараб жо гьечӀо, вац. Цинги я хъулухъ гуро, я цӀар гуро. Щибго гуро. Дица гьарула ле, 28 соназегӀан хъизанги гьабичӀо цӀалараб гӀелму халкъалъухъе кьезе дун те, дие мишаятал гьаруген гьарула дица. Те, вац, дун, гурищха? Дун те. Гурищха? Политика хӀалеб батани, нужго рукӀа политика хӀалеб. Дие гъоб щиб абизе? Гурищ буги? Мухь-мухь щван щинав чи гӀемерисулъул политика хӀазе мухь-мухь кудус арамахалъ, дов каверала къварав берец гӀадин вачӀула чӀурту гӀадин дол-долун гӀудуех. Гурищха, цо кӀиго нуха берарам гьадиган гъучӀезавзе кӀоларуго. Кидаго Аллагьасул лагълъун вукӀиз бейилари? Я. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо, вац, гьелъ гъол анварал хӀижаб букӀула цин-цин нухалъ. ХӀижабха, гъол нураз машгъул гьавун. Мисалалъе босани, цоясда вихьулев цо мажлисалде цо пуланав валияс рухӀани бачӀун. Адамал, чӀацо, цо жо буго нужее известие. Жакъаха нилъер гьанив авараг вачӀарав. Машалла, кинаб балагьан. Ле, досда вихьун гӀав. Дос цинги гьадинабиларищха? Но я же, я иланха. Авараг вихьарав чи жиндиего гъобги тун вукӀула, бичӀчӀулев гури? Я. Жиндиего гъобги тун вукӀула авараг вихьарав чи публикайго ахӀдезе кколев? Я. Дие илгьам бачӀанайилан кколевила? Кколел, гьединан хадуб махсарде кколел. Гьединанго шагьватаз, гӀадатаз, зулманиял, гьелъги, гьебги бу нилъеда лъазе кколеб жо, вацал, лъазе кколеб жо, вацал. Гьелъ нилъеца шархӀги цӀалун гьаб тела, хьул буго, Аллагьас нилъ гьаб фитна-дагӀбадиялдаса гӀицӀ гьарилин абун. Ибрагьим гӀалайгьиссалам цӀадав цӀунарав киниги нилъ киналго цӀунизеги цӀунилин абун, жив-жив чи жинца Аллагьасе гьабулеб гӀубудияталде, лагълъиялдеги вуссилин, лагъ лагъасда тӀад чӀухӀулар. Нилъ сайидзабилъун рихьиялъ, чӀухӀи-кӀудулъиялъ. Нилъеда лъала цо къарума вехьасда цебе ккуй ккараб махалъ, дос долъие кӀалцӀиги жуй кьечӀеб махалъ, доб биччараб гӀанкӀу гӀадин букӀ. Гьанже цояс откормада лъулеб буго хвезейин абун. Цо чанго муцӀа кӀалцӀи бараб махалъ гъоб ккуй букӀула, чӀезабизе кӀоларуго, гьаниб тункун, доба тункун, гъоба тункун букӀулари. гьебго жо гӀадамазулги букӀула. Расги батӀалъи гьечӀо. Гьелъ хъвадулеб буго Шурнубияс: «ربما وقفت عن سيرها القلوب», цин-цин Аллагьасде иялдасан ракӀал чӀанила, «وهي نورانية», гьелги нураниял рукӀунха, гурищха, дол ракӀал Аллагьасде иялдасан, «مع الأنوار التي هي لطائف الأغيار من العلوم والأسرار الربانية», Аллагьасул сирабасанги, раббаниял сирабасанги, ладуниял гӀелмабасанги ругел гъол, цинги Аллагьасдасан рачӀулел латӀаифалха анварал, гурищха, Аллагь гурелха гъоб нур, гъол нурал Аллагь гурелъидал, Аллагь гурищха, Аллагьас гьабураб жо бугоха, канлъи гьабураб киниги гьаб дуниял бихьиз. Аллагь гуреб жо. «فتحجب بها كما حجبت النفوس», гьелъ чи нахъ чӀвалила дол, напсал нахъ чӀварал киниги, «وهي ظلمانية», жал гъол напсал бецӀалги рукӀун, «بكثافة الأغيار», гьаб дуниялалъул фардаваз напсал нахъе чӀварал киниги, дол асраразги гӀелмабазги ракӀги нахъ чӀвадуйла. Долдехун чи вуссиялдалъунха. أي بالأغيار الكثيفة, ай агъярал Аллагь гуреб жуялдалъун, الكثيفة, жал керчал, ай гъатал кьварал, كالشهوات والعادات الإنسانية, шагьватазда релълъун, гьединго инсаниял гӀадатазда релълъун, فالأنوار, нурал, حجاب نوراني вуго. Гьел анваралха нуранияб хӀижаб бугила. والعادات والشهوات حجاب ظلماني, гӀадаталги шагьаваталги гьеб бугила зулманияб хӀижаб. Нилъер хӀижаб гьечӀодай. Я банкетный залалеги ячун, ясалъе бетинабулел чагӀазул хӀижаб гьечӀого букӀулеби? Я. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир яс ФатӀимат банкетный залалеги ячун кьурей? Я. КьечӀелъидалха. Нилъерги гьечӀел хӀижабал фардавал лъил рукӀуларелха. Баргъич хулеб къуйла, цо жо хайц бицулеб, цо жо бицилар. Баргъич хулеб къуйла, абулеб къуйла, чумадан битӀулеб къуйла, бетинабулеб къуйнабха. Гьел жал хӀужубал кколарили? Я. Шагьватал, лаззаталха кколарилищ гьелха? Я. Лъицаха нилъеда хӀал абулеб шагьватал, лаззатал хӀужубал гьаризе? ХӀал абулев чи вугойла? Дуба миниялда бакӀ гӀоларила. Ла гӀоло анлъу чиго вачун гьабеха, вац. Магаданаласа кӀвараб дуба, цинги тӀубарабха, пехота ахӀиз кколебищ? Ресалда рекъон гьабеха кье, щай гьабулареб? КӀоларо. БичӀчӀулев гури. КӀоларох. КӀоларох. Цинги, кӀоларох. Гьелъ гъол гӀадатазги, зулманиял гъол жалазги, шагьватазги гудрал ран руго нилъха, гудрал ранха. Гьеб мехалъ напсалъ бокьухъ гьарилашха, регулировка нилъер напсалъухъ буго. Напсалъухъ. فالأنوار حجاب نوراني والعادات والشهوات حجاب ظلماني والحق وراء ذلك كله. Аллагь гьеб киналдаго хадув вугила Аллагь. Гьал киналго жалги цере, кьара-кьариялги ру нилъер гъол, батӀалъи гьечӀо щив гӀалимчи вугониги. Кьара-кьариял руго. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, нецее банкетный зал хӀалтӀизаричӀелха. Кьара-кьариялги руго гьелха, нилъеда цере. Цинги нилъула, цинги Аллагь лъаялъул бицизе, Аллагьасде гӀагарлъиялъул бицизе. Цинги баларо чиясда ккола гьав чилхале. Ма, гьадин жижданго чӀвачӀо. Лъугьула. Цо русулъе дун щвараб мехалъ чи лъугьан дун гаргайзе. ГӀали ХӀажав, нилъ гӀагарал чи. ГӀали ХӀажав, гьадинабе. ГӀали ХӀажав, нилъ гӀагарал чи. Нилъ гӀагарал чи. Каждый второй нилъ гӀагарал чи. Досда тӀокӀ рукӀун мух гӀагарав чийиланха. Ва хӀинканай дав жо жакъа лъизан кивде вукӀана, бищун къварагӀараб къоялъ ватичӀевинамха. Я, бищун къварагӀараб къоялъ ватичӀох. Нилъги гъодин руха, нилъ Аллагьасда гӀагарал чиха, Аллагьасда гӀагарал чи, Аллагьасда гӀагарал чи. ГӀагарлъун ругили? Я. АскӀуре къазарунцин гьечӀох. АскӀуре къазарунцинха. Нилъер жакъа бугеб проблема щиб буг? Хасго муридзабазул нилъецаго нилъго рецци. Гьелъ хвана нилъер кинабго жух. Нилъецаго нилъго реццана гӀодолъун, дова рахъала салафиязги гӀадан чи алжаналде виччачӀо жалго гуруго, гьаба рахъала кӀалалъ абуниги, нилъецаги виччачӀо нилъго гуругох. Нилъго гуругох. БитӀун букӀулебиле? БукӀуларелъидалха. БукӀуларелъидалха. ЧӀухӀиялъ вачула чи дадаккун, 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 дадаккун. ЧӀухӀиялъ, чӀухӀи кин лъал? ЧӀухӀи лъала гьал нилъеца гьарулищина жаласлъунха. ЧӀухӀи. ЧӀухӀарав гуро чан ГӀабдуллагьин вукӀула, жиниго хӀалтӀиги гьабун. Жиниги хӀалтӀиги гьабичӀо, гьагавщина жо гьабия, щиб кьулеб? ЧӀухӀиялда гущ тӀуритӀилавулеб? Я. Гьев гьабулах. كما قال بعض العارفين, абухъе, تقيدت بالأوهام, мун вухьанила пикрабаз, рекӀеда хъатӀарал жалаз. لما تداخلت عليك, дуда аде гъоб, гьаниса дураса рачӀараб мах. Дун мун гъоб пикрабаз вухьанил, хасго жакъа нилъха, рахӀатала Аллагь рехсезе тулев гьечӀо, рахӀатала гӀибадат гьабизе тулев гьечӀо. Гьаниса дов цо вачӀулев киниги хӀетӀе тенкезаби, доваса дов цо вачӀу, гьаниса цояс тункула, доваса цояс тункула, гьаниса цо рагӀи рехула, доваса цо рагӀи рехула. Гъов чи Аллагьасда вуссизе рес бугеби? Я. ونور العقل أورثك السجن, доб гӀакълуялъул нуралъила, дуниялалъул гӀакълуха ахираталъул цин гуреб, гъолъ мун туснахъ гьавунила. БичӀанищ дуда, гьаб дур бихьиялда рекъун, къукъа бичӀчӀиялда рекъун, гӀакълу магӀад гуреб, ахираталъул гӀакълу гуреб гьал жаласха, гъолъ мун гьавунила туснахъха. Гурищха? Понятие лъугьанила дур узкий, дальновидносталдаса вахъизавунила мун. Щай гьадин гьабичӀунани гӀадамаз малъулароха. Гурищха? Гьадин тӀубалароха. Гурищха? ГӀадамаз малъулароха. وهمت بأنوار, цинги мунги хӀайранлъанила нураздалъун, فهمنا أصولها, нижеда гьелъул аслаби ричӀана, ومنبعها, кисе бахъараб абун, хӀакъикъатги гьелъул, من أين كان، فما همنا, ниж хӀайранлъичӀ нижеда лъалеб Аллагьасдаса бахъулеб жо букӀи. وقد تحجب الأنوار للعبد مثل ما, цин-цин гъол нураз нахъ чӀвадуйла чи, مثل ما يبعد من إظلام نفس حوت ضغنا, доб хӀасадалъги жахӀдаялъги цӀураб доб напсалъул бецӀлъиялъ доб рикӀкӀад гьабулеб киниги хӀакъикъаталдасан бичӀчӀулев гури. Жакъа нилъер ракӀал руго жахӀдаялъул, хӀасадалъул, ракӀ хъублъиялъул цӀун хӀакъикъат бихьизе рес бугеби? Я. ГьечӀеблъидалха. ГьечӀеб, шаргӀ гӀадин ружан хъил руго гӀадамал. ШаргӀ гӀадин ружан хъулароан гъол. Дол умумузе хӀалтӀун гъин бихьун щвараб маха хӀалица бусе щулан Нива машинах. Гуриха. Чанги колхоз-совхозалда хӀалтӀарав чиясул 30 сумараги букӀулан доб къимат гьабун. Жив лъалица хисулеб машинабиги ругунани. Жив лъалица хисулеб хири-хираб ретӀелги бугунани, мода бихьун. Гъин бихьичӀо кисай цӀун гӀарацги бугунани. ДугӀарцухъ балагьун досда нах бахулев, квер бахулев, сорун-турун хъачӀалев чиги ругунани, довго кьурдичӀого хвара дир эбелищ кьурдилеб? Я. Довги кьурдичӀо хвара дир эбел кьурдизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьел чи кидаго жив вукӀине ккола жинда хадуб контроль абун. Хасго молодоял дирги букӀана гӀолохъанаб заман 30-илъ. Дида лъала 30-илъ дир рукӀарал ошибкаби. 40-илъ, 50-илъ, тӀаде ваха-ваханагӀан, тӀаде ваха-ваханагӀан, чиясда бихьиларищ гъов, лъаларищ гъов. Гьединаб жо, вацал, Аллагьас битӀун бичӀчӀе тавфикъ кьеги, нахъеги абулеб, дир мурад гьанисан цониги чиясда тунки гьечӀо. Дир мурад буго гьанисан, ле, муридзаби, нуж рукӀа цоцалъ рекъун, дол тӀарикъаталъул тӀухьдул гӀадамазе баян гьарулел. Къукъго доб батани шархӀ гьабе. Багьжату Санияталда хъвалеб бу тӀарикъаталъул устар Халиду Багъдадияс изну кьурав авалал страницабаздаго дихъ бугеб басрияб нусхаялда Щайила жиб-жиб къарнуялъ гӀалимзабаз тӀухьдузе шурухӀал гьарурал, щегурелъидал цохӀо Мингьажалъе бу жиб-жиб къарнуялъ гьарурал чанго шархӀал, чанго батӀа-батӀи гӀалимчияс, цоги-цогидалги тафсирал батӀалъи гьечӀо, усул гӀелмуялъул батӀалъи, щегурелъидал жиб-жиб къарнуялъул гӀадамазул жодорго хасаб мацӀ букӀулила, доб цебехун араб къарнуялъул гӀалимзабазул тӀухьдул доб мацӀ бичӀчӀулес гьал цуязе баян гьаризе кколел. БичӀчӀулеб гури? Баян гьаризе кколел. Гъозе бичӀчӀи кьезе кколел. Гьелъ неца кидаго абулеб жо, ле, мадрасабахъ, машгитахъ, киса-кибо, хасго машгитахъ гӀавамазда гьоркьоб неца дарсал кье. БичӀчӀи кье гъозе. БичӀчӀи кье гъозе. Дарсал кье гъозие, баян кье гъозие, жиб-жиб фунуназул кье гъозие. Гьел жакъа Хасавюрт буго шагьар, каждый гали тӀамущинахъе цинги машгитги бугеб, цӀаларал чиги ругел, амма дарсал ратуларел. Кинха дарсал ратилел? Суни церекъа вачӀарав, гурищха? Гьанив хал гьабизе вачӀарасда неца абидал гъос дида бихьизабуна имамзабазул 13 чи вугевха. Чан ватаниги, кӀиго чияс гурони рогьалил какде рехун гьечӀоан, жив машгиталда вугин абураб сурат рехизе кколев жо рехин абураб мах. Я. Гьедин бегьилищха, вацал? Бегьуларелъидал. Нилъее къварагӀун гьечӀо пустой цо пуланаб гӀуцӀи ккуравлъун хӀазе. Нилъее къварагӀун буго хӀакъикъаталда гӀадамал гьари, гурищха? Доб ккулеблъунги, доб ккулел чагӀазде симпатия бугеллъунги, цинги-ха, берцинаб куцалъ гӀелмияб бичӀчӀи кьун цогидал жагьилзабаз дол ккуккулареллъунги, цинги жодоца исламалъе гӀоло гъин баччулеллъун жал рукӀун, исламалъул кӀвар бугеллъун жодоца хӀакъикъаталда кӀалалъ гьечӀого гӀамалалъ бихьизеги абун. Улев вуго дарсидейилаги абун цояв. Гурищха, мисал, гьев ГӀабдулла теха улев вуго, ватулев гьечӀо дарсида дов чи. Улев вуго дов цояв, кивав вугев? Довила кивилего ун вугила, дуелего ун вугила, щивилего гӀумраялъ вугила, хӀежалда вугила, суннатал жалаз. Ватулев гьечӀо дов чи. ГӀадамазе бичӀчӀи щвезе рес бугеви? ГьечӀеблъидалха. МухӀаммад СахӀихӀ Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагь дица кӀодо гьавула гьавизеги вула ила явмил къияма, 7 соналъ дун Сириялда вугеб мах Саудиялда яс йикӀигун цадахъ гьев чияс Дамаск бахичӀо, нагагьлъун экстренный жоялъ хӀукуматалъ витӀун дуве-гьаниве ине кканиги, анкьица цебе лъазабулан гӀадамайла жинца нужедаса гӀузру тӀалаб гьабугила, цо дарсица жо камизехъин вугин абун. Гьединаб буго чӀехӀиял гӀалимзабазул мангьаж дида лъалебха. Мангьажха. 70 сон барав чиги хагъо. Чанго дарс машгитахъги кьулеб. Исламалъе ракӀ унтаравлъун хӀазе гуро къварагӀун буго. Гурищха? Бихьизабизе къварагӀун буго. БичӀчӀана гуриха? Бихьизабизе къварагӀун буго. Аллагьас нилъ бихьизабулеллъун гьареги, хӀалеллъун гьаричӀогоха. ХӀазе букӀарасда кӀодиде кӀула хӀазеха. Дун хӀарамаха дир занида хъвазе кколаха, Саидгусан Алигаджиги бахъун, хӀарав Алигаджи иланха. ХӀарав Алигаджи. БичӀчӀулев гури? Я, хӀарав Алигаджиха. Гьеб жо данде кколаро, вацал. Нилъер къварагӀун буго серьёзный жоялде бачӀине гьаб процессалда. Валлагьи, таллагьи, биллагьи, дун гьедарулев чи гьечӀо, цо 50 соналсан нилъ жагьлуялъ тапит гьаризе руго. Жанщу, гьаричӀого рукӀинищ, щвавли анлъар курсазда ругел студентал, исламский бакӀала ругема турусикалъул кьижуйлуго, гурищха? ГӀадамасе гъозул ургъелги гьечӀо, гъура гьоркьор ругезул гӀаги цунигиясул гӀаги бихьинчилъиги гӀолеветлевас, закрой это пупуйлабс. Я. Гьебги гӀолеб гьечӀо. Асги гъоб кин абилеб нагагьлъун асухъа цо неправильно гъоб абун бахъун кканани, гӀинги кьурун ав къватӀивеги рехизехъин вуго. Гурищха? Асдаги гӀайиб щибха? Гьединаб жо бегьуларо. Нилъее къварагӀун буго ричагал къазе, Аллагьас битӀун бичӀчӀа тавфикъ кьеги. والحمد لله رب العالمين.